אצלם לי מומרבה וגאו המוה רוצה דאום שוב דבים וגאו המוה כולי מתקינה פעם וגאו המוה תרדי מומרבה וגאו המוה צץ לי מומד אבא וגאו המוה דבי פרפלבי דק וגאו המוה ורשם השינס גרגלי טובה וגאו המוה סול רום צחוידה Sulrom tam shorte Cham khral sant lebat Cham khral ots nebat Moval sim smrebat Moval sim kherat Skwarom shei waro Ugawa moa Khes sulrom kam sirom Ugawa moa Sarom kaisnas Ugawa moa וגאו המוה סודרום צחוידה סודרום צם שורטה שם קרב סנח לבד שם קרב עוץ לבד וגאו המוה